Genesis chapter 5 verse 1 to 32. Yarung bsung sungba mtang 1 ching yo tang 32. Taoh ang pore phi nai. Adam ni achaikhlaimo bsa rao. Bo khe Adam ni achaikhlaibimo brem ni kaukma boi. Isor brouh no taohmo sal wo bung brouh no bini saohmul dei khe ye taoh ha. Chla bai broi khe bung brao no taoh ye brao no srabo ri ha. Akhe abo bung brao no taohmo sal wo no mmung ri ha, brouh hing ye. Adam borsi 140 tong khe, bung sachla keha bini saohmul dei saohdu dei khe ye mai ha. Bung bini mmung no khe Set hing ye pha ha. Adam Set no maipai ye borsi 100 tong khe, bung tre sayouh rao sala rao maiphi ha. Akhe Adam jesuh kthang khe tongnangmo ni sal rao khe borsi 940, abo ni khe bung thoi ha. Akhe Set borsi 145 tong ye bsa maimo khe Enos. Abo ni Enos no maipai ye Set kthang tongmo khe borsi 807, borsi 7. Abo ni khe bung sayouh sala rao tre maiphi ha. Akhe Set jesuh kthang tongmo ni sal rao khe borsi 970, abo ni khe bung thoi ha. Enos borsi 90 ká khe bsa maiphi ha Kenan no. Abo ni khe Kenan no maipai ye Enos kthang tongnangmo khe borsi 810. Akhe bung tre sayouh sala rao mainangphi ou. Akhe Enos jesuh kthang tongnangmo sal rao khe borsi 905, abo ni khe bung thoi ha. Abo ni Kenan borsi 90 tong khe bsa mai ha Mahalalel no, Mahalalel no. Abo ni khe Kenan Mahalalel no maipai ye borsi 820 tong khe tre sayouh rao sala rao maiphi ha. Akhe Kenan jesuh kthang tongnangmo ni sal rao khe borsi 910, abo ni khe bung thoi ha. Akhe Mahalalel borsi 95 tong khe bsa mai ha Jared no. Abo ni khe Mahalalel Jared no maipai ye borsi 840 tong khe bung tre sayouh rao sala rao maiphi ha. Akhe Mahalalel jesuh kthang tongnangmo ni sal rao khe borsi 880. Abo ni khe bung thoi ha. Akhe Jared borsi 182 tong khe Enok no bsa mai ha. Abo ni khe Jared Enok no maipai ye borsi 800 tong khe bung tre sayouh rao sala rao maiphi ha. Akhe Jared jesuh kthang tongnangmo ni sal rao khe borsi 989. Abo ni khe bung thoi ha. Akhe Enok borsi 95 tong khe Methusela no bsa mai ha. Abo ni khe Enok Methusela no maipai ye borsi 300 Isor ni loge wo ruh ye tongnang ou. Abo ni khe bung tre sayouh rao sala rao maiphi ou. Akhe Enok jesuh kthang tongnangmo ni sal rao khe borsi 395. Akhe Enok Isor ni loge yo ruh ha, abo ni khe bung kroi kha ong ye thanng ha. Tma hing khe, Isor bung no tuinang thanng mi. Akhe Methusela borsi 147 tong khe Lamek no bsa mai ha. Abo ni khe Methusela Lamek no maipai ye borsi 749 tong khe bung tre sayouh rao sala rao maiphi ha. Akhe Methusela jesuh kthang tongnangmo ni sal rao khe borsi 989, abo ni khe bung thoi ha. Akhe Lamek borsi 182 tong khe sachla keha mai ha. Bung abo ni mmung no khe Nuho hing ye pha ha. Isor ha wo batismai mi chini yak ni samung bai dugu ma khemo ni chung no khamsangmai ou hing ye, khamsangmai ou hing ye. Abo ni khe Lamek Nuho no maipai ye borsi 587 tong khe bung tre sayouh rao sala rao maiphi ha. Akhe Lamek jesuh kthang tongnangmo ni sal rao khe borsi 797, abo ni khe bung thoi ha. Akhe Nuho ni borsi 500 ká khe bung Sem, Ham akhe Japhet ni mpha ong ha. Khe buskang wo ang chapter 6 tuibi phi nai. Okay, bo sa no ha khakchang ha.